ni kaisa jaduni sati tongmani a sati omtui abungkha jaduni sati Aladin jepru a sati no hoprewo a pruno burasa phaisokpai tai Aladin kaitha musung mano sari ri bhayo Aladin pula musungkha Rajputrongi rajbari tongmani Ang ba amti na san kamu? Ang amti engke mayong phikung saka kai kutimang sa kamu. Kutoy chanani. Mina nangta musung Ang nai kamu ke buni phana sa khamya taung tan. Hingke jeng jottuno tongthai ma tong kamu. Mina jengo kha samale kubbuino khaimano Anana nang buda hai ma tong. kubude khaimana Onana abuni ula ala dini tang kakiya sadiba. abo karibo Aladin tai kaisa jaduni yakung tong a yakung no khamu birimano a yakung go asugu Aladin desh bidesh pakugi berai tai wana ma sincha mani rok nugo Ish, ani bukai sa ti hai na jaduni yakung tongke. Jeng podre pon mani nu kamu. Ngkha thani thuibaisi di Aladin kothoma khana salaisina Ba mina om dong jaduni jadi engme de. Engke bura sana nu kamu. Jeng kebang ma de sogo bere ma kamu ta. Amti rong ba imang o chimi siong oble. Di raju bepak serai ro besek si sori hamia iskula je sereng mani amti nongoi tong khable o cerai bati ma gandaro sikhi tongkho tai bo nikhio besek si rog ni yong hamia tongo mokol bai thang bai nukjai kya tai omano chono sa hamia khayo nai di raju jaduni mokol bai kwbang ma yong hamia nukjagui tongkha tai khini yong rok bahaikle tiyo sabul jagai tongkha Hai, o chere ro ba aro sima khang ro sui tong bule tai tibu tu tong raju naiga de nai di ba raju ek bui ba ati hamia o si mai lota ro sui tong kho o tui broni bogo thanga klai hamia beman jang nai are o sikra buri ba kola o supongoi tui sitlang thang bule Pia o ti ke ba bong ni dai ya sing lai bule hai pa na botas hamia o te besak hamia o tui nai khakle hamia nya Naidi o tei joto na nangai tongo. Amoni bagi no o parani bepak borong ni no bemarangai tongo. Nungsa sekla tabo khlainai sinai. Phaidi raju jaduni chati na tabo samungo thepa sinai. jaduni chati O satini burasa sadi norok tamosan Ang tabo je khana muchung tuita sani mano. au norok kaitam samung sanmano Do hingkelai ang nayo bepak borong no sanitary khitai nog no samungo thepato. 키타이 넉 하하하하 자무중 뚜이 사니마노 랑자그루 파이 히라조 하러 따이 고토르마 마용 뚜이 사무라 Ang nayo bepak borong no sanitary khitai nog no samungo thepato. 아우 흥카한게 능주디 무중카한게 어버너 아니 카이타이 기샤바사디 야르 치건 यार वयं फाइसी सेनेटारी खिताइनक सामुङो फुनांदी दाबुक सादी निनितै काइसा सानमुं तामो
ang nayo joto borok no tui kaham no samungo tepaton. 더이 ang rimano moni mukta masa moyur Oh, nang to saima na burasa tui kaham kaya taibo nang mamanay. 자마 꼭너 어머나 가이작나이 기샤카나디 거이자오 너희 까함노 심이 사무오 푸낭디 어양파싱 너로 기샤 어양파싱 발그랄라 Ish, bini ma yak shuna si boy tangka. Jerai niki humani yak gulo, bemani bepak yong rok jamani mani yo tangpai kya. Tabo bro ni nog ni bepak borong ni no, dari yang sine. 니니 빠이탁 찬묵노다 만나무충 갑니다 능 똥토기다 똥나무충 살아더 능 시나만이 나의 가당 나무충 Oh, daito. Ang taibo kicha kaham nayo. Ang nayo, bepak borong no, tapla, heba saban ba yak shoton. 하? 능 따부사 I, amo belek kena nang mamane. 기샤 똥가디 아마 너니 약으로 기샤 사바로 추이나 가디 기샤 똥가디 야르치건 앙카 가요 능 약수나니 뽀크나 Tabo, bepak ni no sak kaham tong nai. 따복 샷감 똥네 Basa diraju, ang tini kaisa kaham imang nukha. Ay imango nang butongo mitu butongo. 앙 부다 Ang imang nukha, chini kaisa jadu niya kung tongo. Bura sa kaisa, ani katham san muno chari rikha. Sa kaham khaina bagai, tabo tama khaina nangno, ang bepak no sayman ka. Ang tabo, ania katham san mungno, kubui no khaina ni bagai cheton manasinay. 산마? 따보니까 산마. Khanadi hingkai, ani puila no samungong kha, parani, bepak borok no, senita rikitai no samungo tepanay. 저단에 기다요 기나이 얘네면 이거 덮고 골라? 아버지 물어 따먹네? O kong no tabo kubui no muk thang khaina nangnay. Buto wa tosa, kot mausi jadu ni jati tongo, jini samung no le, jeng no muk thang ma khaisinay. Kubuike kok ongkha jung jotonu sanitary khitainok ma salamnai Aw, mina beskola apten sirengko. ang nayo bebak borokno sanitary khitainok salamto Ang khasama ba genang roksi siletari kita nak senaga. khitainok podrepot ong mano borokno training ri phaikya Aw kaka nang bo rang kisa banyo senitary kitai nok sana mano. Thobaba khitai nok snamnai, sentari khitai no tongkha ke diarrhea manjai kya. Nang kubikong no sakamina. ani wana makai mana mano teishi Tawana de nana kitai no kholobui toni khai, dai sapkai toni khai kisa phano monam ya. Hindi sung kita Islam nai. Mungkin ukang ngetong kado. belai kaham kok rangki sabai khitainok salamnani borokno sasinai hangka do
Nilai kahang ka tale kotong khai ro ka. Gaham nongka horogo khida thana bagi te wana liya. Ang Tabuk ang horo kita naga thang puru kete kigilak. Raju cerai rong no sal burum burum no kita kirinani loima khlairinai. Sanama paika tabo jottono kitai nogno samungo thepasine. Kitai nogo kiti. Norogya. Kitai nogo kiti. Kitai nogo kiti. Yerjikan. Kitai nogo kiti. Uma, oba tamo. Hehehehehe. Oba toksa sibule. Nang kitai nogo tale kia. Akon ang kita no thang tongo. Raju, Rani na tu corona ni tu kisah tu bugrala. Raju, tiboro intubo. Bukirin toy. Raju, oti hamya. Hindi, tibole titubo gana. Tiwel belai hasan. Ang saimano Raju, haipano, anita kaisa sarmungongka, jottono ti kahamno nang naungthun. Jumba kaham tino samong thepao. Nangna ni bagai simisi, pia bui tabuk pano, mayang rota suna ni bagai, tairi suna ni bagai, ti hamya no, samungo thepai to. Ngin khasan masai nang di belai kokwango. Ti kahamno se samungo phnang di. Kubino saka mitu, tho, tabo jeng bepang no thangi saina. Erjikan, ti kahamno se samungo phnang di. Arek nanti pakai. Angle tikang ma marsingi tonggo. Nung ano termasuk satok. Mungsapano jaya kumitu. Jottoni no sanitary kitai nok tongo. Jottono ti kahamno samungo thepai tongo. Haipano bui baksa bororo diarrhea be manjagai tongo. Tamo hinba bro yak kaham ke suya. Yak shiti yak. Omono mitu. Omono khani paithak muchungma. Omono tabo kubui khanai. Hindi jottono ringi nai gano bro ni chuba mungnang nai. Hadi logesong tabo jottono no sapan ba yak sunani muto khlari marenai. Kisang pula sirayono prundi mano. Ao nang kaham no saka. Kaham saka. Himdi hingke sing joto no kita nok buskango thangai sapan tei thapla to nirnai. Kaham saka. Tai. Tini muchung mangkha. Kipai phayai jerai ni kikrok supayai yagulo. Jamani mani romaniska yakno kaham ke sapan bai sunana. Ang sini musung mano aku bikinai. Yak shuti. Yak shuti. Yak shuti. Oh nana, uko nini bagi saban tai titon kha. belai kahamina. Nini musung maran nung kubunyo khai tongo. Erjikan, pula saban ma yak shui. Ani hamia tomung no nung kaham khakai mitu. Jeng jerai lo kai thang samung kubui khai nai. Nung bo phai di jotono jeng samung dang lai nai. Hamai te tong tho gai
จึงเลต้องไล่นาย ต้องเธอกี้ ทำไมได้ต้องเธอไงจึงเลต้องไล่นาย ต้องเธอกี้จึงเลยต้องไล่นาย โอ้มิทูนึ่งบ่เอาหน้ากามสิใครไปขับเลย ตาหมอนึ่งบุตรบุระซองเคอ